Tini pas halo phil chibrui IPF ti bodol achaimani sal palai jakha salka Telamura Division Committee ni loaje mungbai Telamurani Moharani amchayo PFT saba kotor khaimani abo kaisa urup tongo bas jotono saimano gahai nibangai jeng andolon khaimani bisingtui khlaigai tabok chini je Tripura rajyogo je tabok 2018 go bahaino jeng BJP bai jeng miligai je Tripura go je sarkar chagani bangai je jeng Bidhan Sabha go jeng batailaimani bisingo chini IPFT tabok 9 জন MLA ni bisingo khorognoi মন্ত্রী tongo cabinet tei 5 জন MLA omaike tabok cholegei tongo Tini arono ti pramothatei CPM bodol yakarei sni nukhugni khorok thamchi butar IPFT bodolni banatola phaikya borokno tini IPFT bodolni banariui bodolo welcome khlaina harka salka Telamura IPFT Division Committee ni Achukphang Gobindo Jamatia tei Vice President Uttom Debbormano khobui Atisani Bishobon Jamatia Akonsong Blake hambai tei tini khatungmani sar tini 7 tarik March 2022 pas halni jorago chini IPFT East Telamura Division bisingo khopjak South Moharanipur Regional Committee ni Moharanipur Regional Committee ni bisingti khlai tini singoro IPFT Foundation de sing palai laikha sing banati salaikha soido bisi kamani salno tulugei o bisingo phano sing tini sini bana bisamani yagulo sing kaisa oro panda khlaikha sikonsa panda o pandago tini o oncholni ngei tini o manjak phaika sini oncholni president Bronganang Roton Debborma tei secretary Bronganang Kishur Debborma tei sini phankra bodol ingei sini vice president Bronganang Uttom Debborma tini singoro panda khaima jaga borok tini attend kha blake tongthogo o pandagono tini o Moharanipur Regional Committee ni amchoini ingei tini oro Tripura mothatei CPM yakarei IPFT ni bana ro phaikha oro CPM ni 3 poribar 16 votar tei Tripura mothani 4 poribar 14 votar total 7 family 30 votar geseng sini IPFT ni bisingti khlai sing borokno khabai khoi namsogo sing joto pal khlaigai tei sing borokno sing phiasak sini je Tripura ni chobago sing borokno yaktoni tei tongnai tei borok sing maibu tongnai ge hain bangai joto takukte sunang kaumung yafaru sini Tripura santhanigo sing joto khabak yapri baksa khlaigai tini ni je foundation ni salo sungoi baksa yapri romhaimani bangai jotona hamba yafaru tei tini sini IPFT ni bana romhainai takuk tei bukok songna bo haino sing hamba yafaru ajo sain ko paika jotona